kaysa tang Sogi ke sana. Daman sogi ke salman nai jeng di luar thang itu. Ke chubawui naitong di pai tham joratwi skip ta kai di video. Sa Hindi hua. Muskura. Hingke no sasino jong boro sok phaika boro thang dong amongkha MONTFORT school hingke oroni principal sir sono invite khaika MONTFORT school every year kaisa music competition nongo student rongni hingke taklai bahaino hai ongna nai dong amon bagai sono judge khaina bagai ringkha hingke tini tam competition ongnai norok nai dong di paithang joratwi chrai rongni rwchapmung rok nai di Chrai rok chono nogoi surprise ang thangka tamni ke boro expect khaimani ega chong phaine hini nei tamni ke amo secret ton kana hoito just sabong nai saya gai nogoi boro belai ke happy ang kan ke angbo boro goi malai belai ke khatong thok suka tai kaisa no wan sokiban man khana ani habi tai da sumon tamo music no tamo just khaine saime aphanong rong khana inke da sumonong kha music college of furungo inke tai ani habi inke music tui PhD khai tongo so abon bagai borok saimano principal sir song saimano je borok music tui samung khai tongo ke abon bagai chono just khaina bagai ringkha inkai oro CM sir song bo sok phaija Special guest ongoi ke borok inauguration khai paika program rok chungkisa late phaika ga aboni agulo chungkisa oro palka chugoi breakfast khaika competition sal no yong nai tini inke Rwchapmung ni competition khana inke dance ni competition inke chung tini only Rwchapmung group song ni judge khai nai Oja de song lebang pung kambai ka lebang roman khai de are here to present a song. The title of our song is Thansa, which means equal. Here we go. Hingke program to tinin bagai paikha khana hain hai phaipinai dance competition khana hingkai result takphano ria ko sabo paikha paiya pura jotto paibai man miya golo borong no result sao na hoito Principal sir bu Belai borok kaham bo student rok pai ekdom kahama ke kok saman no kai ekdom aram nang jaksoka omo haike no chrai rok by students rok bai tonga nang actually hingke next day o malai finai Haino hai phunga sisri dakti basa hoi ready angkha
reading and mokor rok pura phulejak tabo watoi daily no wajak haipano jong thana nangmaba nokhor laika sati hungui pano ingkai aro sogoi malai layano aro tini dance competition charai rongni Mwsamung competition MONTFORT school je competition ong mani abo every year theme bo change ong bong ni thanai bisio ke bong ni folk dance ni competition ong ka takla inke Bollywood song dance competition ong na hini sao thangai nai lai kana norok bo nai tong de borong ni o competition ni bumung kha MONTFORT talent time MTT hini tells us a story. Prepare to be mesmerized by Mia ni group song competition to norok nok khana tabuk dance group dance competition nai di busuk naithok ke masa ke nandi charai rok cute ke nai silai thongo borok Rwchapmung mosaka norok no khnarei maya tamni copyright phaimano so abon bagai bo ang nakarsano ingke borok belai ke kaham musao actually borok baire mosana tongman kaisa open stage o mosana tongmani fia watoi ni bagai o stage sikono borok ma mosaka haipon borok kom jorao no o stage sikono ekdom comfortably borok abono mosana ni chai tokha ke borok ni teacher khoroksa borok no kisa comedy khai mosai phonogo students rong ni bisingo borok no group bhagai rijak senior tai super senior hinai ke senior rong ni theme kha bhangra punjabi rong ni je bhangra dance abono inke tai super senior rong no inke dandiya abo borok ni theme dandiya angkha Gujarat ni je folk dance ni kisang saimano inke aboni bagai borok ni dance ni theme alada ingkai borok belai kaham mosaka asuk stage sikono se asuk borok kobangma mosanani borok belai kaham ke maintain khainani chai tokha hingke ani performance ni time thaika je mosanai rongno judge khaibai mani yagolo principal sir request thaika je tang ni rosabai kisa chrai rongno tongthok rai klang de hini ne hingke ang chrai rongno tongthok nani hingke to ang belai ke hamjago ke ang to mana khaimaya so hingke chrai rok ungkha belai ke tamnai pure borok ni bkhau kono sitra Mwsamung gore borok ekdom pure borok ke borok ni bagai borok ni je khushi abo rang bai paimaya borok ni je khuksi yom muni mung abo rang bai paimaya so ang ani Rwchapmung bai borok no khushi khaima kan ang belai ke khatong thogo ke borok ni hamjagmung manmani abo ani kapal tongo ang borok ni hamjagmung mano so abo rang bai paimaya mo kaisa nijini ani samung bai ang earn khaimani ke ang abo ang belai ke sakno kapal khamwan chugo borok ni hamjagmung manmani paithago oro chung photo session khailai gai ko borok ni school ni teachers rok belai kaham ke kok sapai ka belai khatong thoka borok bai malai ke students rok to tai borok to asake cute ang asake hamjaka borok no borok ni hamjagmung mane belai khatong thogo kai je ang wanchugo ang samung khaimani kisale borok no kaham abo yapharo mangkha nei borok ni hamjagmung gono gongke chaya tongman no ang correction khainan rok wanchugo omo hai hamjagmung no khangke
Omo hai hamjagwi mangkai kan belai ke emotional lang thango ang belai emotional borok angkai ang belai ke control ke tongka ani muktui phaiti ngai tongo abo khushi ni muktui tongthong ni muktui si dukho ni muktui ya so to bang control ke ani muktui nang kono mote na rakha omo hai emotional moment ang belai ke enjoy khayo. Tinin vlog asu charanong sinai next vlog malai finai hamjagma ready hamjagma pirdi joto bai hainai malai finai bye bye tata.